Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman. Selamat menikmati sunsetnya sambil layah-layah minum kopi. Oke, saya doakan semoga hari ini teman-teman sehat selalu dan diberikan rezeki yang melimpah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Oke, hari ini saya akan membagikan perkembangan dari ayam Indio Gigante yang ngorok kemarin. Ini sekarang udah hari kelima. Ini penampakannya. Yang ini alhamdulillah sudah sembuh dari ngorok. Hari kelima sudah sembuh. Tapi ini masih saya kasih bawang putih 2 siung sama tetraklor 2 kapsul. Alhamdulillah sudah mulai bunyi, udah mulai minta kawin ya, bunyi-bunyi betina kayak gitu kan. Sebelumnya ini yang ayam yang ini cengep-cengep, mangap-mangap, susah nafas ini. Ini sekarang terpantau alhamdulillah sehat, sudah nggak ngorok lagi. Karena kemarin tuh ternyata waktu mengap-mengap, cengep-cengep nggak bisa napas itu karena ada guham di saluran pernapasannya. Nah ini alhamdulillah sudah sembuh hari kelima. Ini tapi besok hari ke-6 masih saya beri tetraklor 2 kapsul sama bawang putih 2 siung. Nanti hari ke-7 baru saya hentikan minum obatnya. Alhamdulillah terpantau sehat. Cuman masalahnya satu, dia kakinya masih bubulan. Itu masih bubulan, saya kasih ini koyok cabai. Nah, jadi di bubulnya itu dikasih koyok cabai, diganti tiap pagi sama tiap sore. Sebelum diganti dibersihin dulu, dibersihin, dicuci sampai bersih kering, terus dikasih koyok cabai. Seberapa besar koyok cabainya sampai nutupi bubulnya. Ini terpantau sehat, udah nggak ngorok lagi. Nah yang satunya lagi masih ngorok. Nah, ini belum saya gabung ke yang lain karena masih bubulan, masih masa pengobatan bubul. Tapi alhamdulillah terpantau bubulnya udah mulai ngecil, dia udah mulai kempes. Besok hari ke-6 masih saya kasih obat untuk ngoroknya biar benar-benar sembuh. Oke, kita perlihatkan yang satunya lagi. Kalau yang ini guys, kalau yang ini tuh ngorok sama bubul. Ngoroknya sudah sembuh, guhamnya sudah saya buang, tapi bubulnya belum sembuh. Nah ini satunya nih. Nah kalau yang ini dia cuma ngorok. Pertama datang tuh ngoroknya nggak terlalu parah, ini malah tambah parah. Kemarin hari kedua, hari ketiga itu parah, tapi dia nggak bubulan. Nah alhamdulillah ini tiap pagi sama sore saya bersihkan, saya kerok-kerok, korek-korek tenggorokannya pakai bulu dicampur dengan minyak kayu putih. Pengobatannya tetap pakai 2 siung bawang putih sama tetraklor. Satunya dilolokan, satunya lagi ditaburkan di tenggorokan. Ya kalau yang ini sudah nggak ditaburkan, cuma dilolokan 2 kapsul. Kalau yang ini masih saya taburkan di mulutnya. Ini nggak bubulan ini, tapi dia ngorok. Tadi ada kayak mau tumbuh guham di tenggorokannya, tapi sudah saya bersihkan. Ya mudah-mudahan besok hari ke-6 bisa sembuh kayak yang satunya lagi. Amin. Nah penampakannya ini yang belum sembuh, yang satunya itu sudah sembuh tapi bubulannya belum sembuh. Oke teman-teman, inilah video perkembangan dari proses pengobatan ayam ngorok dan bubulan yang ada di channel Minifarm Kandang Pecah Bali. Bagi teman-teman yang suka dengan video ini, silahkan like, comment, dan subscribe. Dan saya ucapkan terima kasih banyak untuk yang sudah subscribe. Saya doakan semoga dilimpahkan rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oke teman-teman,
Itu saja yang bisa saya bagikan videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Selamat sampai jumpa. Sampai ketemu di video berikutnya.